Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 1 tarík August 2024, bicibbar. Arakan State Maungdaw Township or uttor dhákotti asé dé Zimbaya adde Kyaulaga hoóde fara diniyanottún sair zon manúic AA ye dóri nigiyégói buli hoiyóre hóbor faa giyé. Arakan Army AA ye wojá sára dóri nigiyégói dé manúic iín uggúa óilde Rajed, ar uggúa óilde Juhar, ar uggúa óilde Rizwan, itará tiní zon zamoinna. Yárfore arek zon zar guwarattí zibár nam óilde Jamal Hussein. E sairó zon manúic iínoré Arakan Army AA ye gereftar goijjé. E uottú hoiyé dé manúic sairó zon iínoré Arakan Army AA ye átiyaror bol daháiyóre dóri felaiyé dé. Ítara zamoinnar 10 nombor theram yíanor mazé nizor goruré ainto giyé dé thaimor mazé Arakan Army AA ye hítararé átiyaror dóñk daháiyóre gorulla giyé dé hénti dóri felaiyé dé buli hoi ato hañsor manúic ekzone hóbor zanaiyé. Hítarar goru híinoré Arakan Army AA ye dóri nigil goi. Hé goru híinoré abar ítara aníbolla 10 nombor theramor mazé giyé dé thaimor mazé AA ye hítararé ulda goru maiggebar gorur zagar mazé giróssore foijjonto dóri rakí diyé dé. Endilla goríyoré AA ye maincór goru sóol ókkol nuksan gorí goríyoré dóri feledde, dóri feler, fúañti fúañti maincé híin magilé ulda maincóre zulúm gorédde asé. AA ye zamoinna Darguafara, Feramburu, e fara tiniyanottún maincór goru moóic ókkolóre bola zori dóri dóriyoré nigiyégói dé héndilla yó boóut asé. Girós ókkolé goru híin magilé manúic híinoré dóri fele baijja ar noóile ulda dóñk ókkol dede asé. Yárbaade Mongdo, Butidong, Ratedongor mazé asé dé maincór guda ar ál zaga ókkolor mazé AA ye moncá motafek tará gorí tará hár ar girós ókkolóre guda ar ál zaga ókkolor mazé lain zoódda nodedde endilla yó hóbor faa giyé. Arakan State Mongdo Township Lata fara hoóde yíanor Basu farar mazé aijja binna Augustor 1 tarík 10ta bazor thaimor mazé rastattú áñçi aiyédde 7 bosóijja gura fua uggúare Gunafarar mazé asé dé AA r torfóttún átiyaror hámlar zoriya théngor mazé zohóm háiye militeri ekzon fúañti fúañti mori giyégói buli hoiyóre faijja manúic ekzone hoiyé. Mongdo townor ato hañsor fara ókkolor mazé bicí dhor lage dé héndilla átiyaror abas ókkol din bodin fúna zar buli hoiyóre townor bútottún manúic ókkolé hoór. Arakan State Mongdo Township or mazé táke dé manúic ziín Rohingya ókkol itará hána fina loi ar dabai ocúd loi duk fadde duk far fúañti fúañti Arakan Army AA adde Military Council or dormiyanor mazé larái ókkol ónor zoriya Mongdo townor Rohingya Musolman ókkolóre lorasora goittó nodedde yíano hóbor faa giyé. Mongdo townor bútore hána fina loi duk ógiyoi dé ógiyoi ar ze kessú cis miledde asé e cis iíno bicí obar moónga ógiyoi dé endilla yó dahá zar. Mongdo Township or bútore ek bosta soil 5 lak loiyóre yó kina nofar, mami kossé uggúa 6000 thiañ diyaró kina foré dé endilla hálot. Thiañ dilé yó cis nofar dé endilla endilla hálot óigiyoi. Ar thiañr dam ó nái dé endilla mikká óigiyoi buli hoiyóre Mongdor torfótti hotá hoó zar. Mongdor Siddafarar mazé táke dé Rohingya ókkolé guzori giyégói dé macór tuloti dola gorí raikkíl dé kessú soil adde ar hána finar cis ókkol fúrai zaiyóre hána fina loi duk fadde endilla sóiyi hóbor ókkol hoódde asé. Mog bagi AA ye townor uottún manúic ókkolóre niyoli zaibo óilla hoilé ziín AA r kobzar mazé asé dé zaga asé iín Mongdo townor bútoror zagattún aró bicí hóraf zaga. Iínor mazé añára keéngorí óro cánti faiyum ar keéngorí zindigi gorí faijjum buli hoi becá-becí manúic ókkolé sinta gorédde asé. Borma agagurar mazé Julai macór 31 taríkka faiyí hóbor motafek Military Council or torfóttun háit dui zonor moot óigiyoi goi dé yían People Defence Force, PDF or hóbor motafek zani faijjí. Aijjar hás hóbor óilde eddúr. Endilla endilla hóbor ókkol faibolla añárar MS Arkani YouTube channel ore subscribe gorí rakíba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.